Na noqu ulutaga ena mataka nikua, tudei ka kaukauwa ena Turaga. Be strong and courageous in the Lord. Be strong and be courageous in the Lord. E levu na gauna eda dau wilika na ivola oqo na Vakatakila, ka sega ni da vinakata me da vakarogoi keda kina, se da tava yani kina, se da rogoca se wilika. In the last week and this week and the week that comes, tomorrow week, we are reading the Revelations continuously. If you are reading the IBRA or the Vola ni Bula, you will be with me throughout. The reading that has been read today is today's reading. E bolei au ena loma ni macawa sa oti, macawa oqo. Kau kaya vua na Kalou, au na sega ni dro. As I'm going to preach today, I am going to do it as your will. Au qai vakavinavinaka ni davo koto na vakasama ena Revelation 1:3, koto kina o koya era sa rogoca, sa wilika, ena kunea na kena kalougata. E vica na ka au gadreva meu wasea rawa vakararamataki keda kina, bera niu ladeva na wase ni vola oqo. There are a few things that I need to share about the book of John before I relate to John 13 that has been read to us today. The book of John is written by John the Beloved. There are many Johns in the Bible. John the Beloved, children, there is only one disciple that was stand at the cross. The rest ran away. There's only one that stood there. This is John, called John the Beloved. The scholar says that he is the son of Zebedee, as Matthew has already written, and as well as Luke. Ia na ivola oqo, na ivola ni Vakatakila, e vola o Joni, au gadreva mo na sarava mada na ka au vinakata meu wasea bera niu ilova na ka e tiko i loma. I'd like you to see the background of John before you see the interior. Now I would like you to see the exterior of it before going inside. John was tortured during his time. E volai tiko na ivola oqo ena yabaki rauta tiko ni oti tiko na 90, AD 96. Lako yani, kena ibalebale volaka tiko na AD 100. A sa tekivu me rairai na Kalou vei Joni mai Patimo. Sorry, mai Patimo, yeah. One thing that I'd like us to understand is, o Joni really loved the Lord from his heart. Before he was thrown into the island of Patmos, he was put in a dish full of fuel. E tavuteketaki mada i liu o koya i kea. Ena nodra sasaga tiko na Roman Empires me destroy-taki se me vakaubautaki na lotu vaKarisito. His time was not an easy time. Na gauna e bula mai kina o Joni, bula mai na gauna e tiko kina o Jisu Karisito. Gauna e lako mai kina o Jisu Karisito me cava na nona mate ena kauveilatai, e vakatokai tiko na AD 14 ki na AD 30 ki na 33. E veituberi kina se liuliu ni Emperor of Roma, a Roman, was Tiberius. Liuliu kina ni matanitu o Roma, se kena tui, lewa na vanua taucoko e vuravura tu. During that time, Roman was holding the whole world. So Tiberius was one during Jesus' time. Qai lako mai o Nero, rogoci au tiko, o ratou kece na lala qo, donumaki ratou tiko mai o Joni. Lako mai o Nero, koya rogo levu tale ga na tamata qo, koya qai kunati koya. Qai kuna ga vakataki koya, committing suicide himself. Nero the Great. Koya e lako mai ena yabaki 41 ki na yabaki 68 AD. Na nona veiliutaki. Ena nona veiliutaki, e qai tekivu me vakatubura cake o koya na cakacaka ni veivakatotogimitaki vei ira na tamata vakabauta. Ni wilika na kena italanoa. The worst of persecutions, the worst of trials, the worst of destroying was done to the Christian then during this time. E curuma tiko mai o Joni na ka e curuma tiko mai qo na gauna ni nona vakauta tiko na itukutuku kei Karisito Jisu. During Nero's time, in AD 64, e vaka mai kina na matanitu levu o Roma. Roman city was burned down. It was burned down Not because the Christian did it. O Roma, o kena tui, Roman Empire, Nero. He asked the soldiers to burn the city of Rome and blame the Christians. And after that, took the Christians and persecuted them. Ya na ka levu e yaco tiko na gauna ya. AD 64, during Nero's time. And AD 68, this is something that has started to build up during Nero's time to destroy Jerusalem. Qai mai destroy-taki Jerusalem ena AD 70. Completely destroyed. Jerusalem was completely destroyed. Devastated. Really completely devastated in Jerusalem there. Christians ran away. Christians were underground. Christians were tortured. Christians were done many things that you cannot believe was done to them. Na veivakararawataki, veivakararawataki e yaco ena gauna nei Nero. Kevaka o na wilika na nomu iVosa ni Kalou, e dua na tikina, e tikina e 13, e volavolataka kina ni sa vaka e mate mai na manumanu levu qo. Mate na manumanu levu, vaka me sa bale, io, qai leuti koya na iseleiwau. E vakaibalebaletaka, that symbolizes something. Qai leuti koya na iseleiwau, qai tekivu me vaka me bula. Io, sega ni bula o Nero, qai bula mai, taravi koya o Domitian. Domitian, koya qai laveta sara ga na ivakatagedegede ni veivakararawataki vei ira na tamata vaKarisito. E sega ni nanumi rawa vakatamata vakavakasama ni rawa ni vakayacori vei ira. So there were consequences that has been given to these Christians, believers, then, during that time. Au qai taroga tiko na taro na lomaqu. Turaga, levu na ka e yaco vei keimami, keimami sa lule, ka pandemic. Levu na ka e yaco vei keda na gauna oqo, sega soti sara ni vaka na ka e yaco na gauna ya. Maybe in a similar way, but the torturing that was done to these believers then was really devastated, was really something in understanding. Na gauna e mai yaco kina na veika oqo, ena AD 85, rogoca. AD 85, e qai viritaki kina na cauravou oqo o Joni mai Efeso, na vanua e veivakalotutaki kina. This is Ephesus, then is Turkey today. Ephesus then is Turkey today in your geography, in your map. Sa qai biu na turaga oqo baleta na nona kacivaka na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. E yaco tiko na ka oqo ni sa oti na imatai ni nona kaulotu o Paula, oti na ikarua ni nona kaulotu o Paula, oti tale ga na ikatolu ni nona kaulotu o Paula. So, this is very important for you to understand. The Asia Minor, the Asian countries, Europe today, Turkey today, and even Corinth now has been already been given the name of Jesus Christ. Sa ra vakavulici oti, sa missionise-taki oti mai vei Paula. Qai yaco na gauna ya, tiko so o Joni mai na vanua oqo o Efeso me vakaveivakalotutaki tiko. Qai mosimosi sara vei Domitian na ka e cakava o koya. Sa qai tauri koya, qai kaya vaqo vua na nona mataivalu, dou viritaki koya. Patimeo e tiko ga i tuba, vaka toka i ke o Makunuva. Na yanuyanu o Patimeo, koya e viritaki kina o Joni. Na gauna e viritaki kina na cauravou oqo, au na sega ni vona, au sega sara ni sereka vakamatailalai. It is really hard because when you read and understand what those people have written down about what has happened to those people there, it is really hurting. Na nona vakararawataki mada ga na cauravou oqo ni bera ni viritaki ena yanuyanu ya o Patimo. Sa qai biu taudua tu e kea. When he was there, then God showed him this vision in the book of Revelation. Mai kea sa qai vakaraitaka kina na Kalou vei Joni na tadra koya eda wilika tiko. E dua vei ira eda wilika tiko ena mataka edaidai. E vica na ka bera niu tomana yani na vakasama oqo. E vica na ka au gadreva meu na vakasamataka. Na itukutuku oqo e itukutuku soli mai lomalagi vei Joni ena tadra me tukuna vei ira na vitu na valenilotu, ka vaka kina i vuravura taucoko, na ka ena vakarau yaco mai. Dua tale vakananuma ena nomu vakasama na ka au vakarau tukuna oqo. Na veimatanivola era volai tu oqo, ka dredre na kena wiliki me vaka na manumanu levu, me vaka ni vakaileu, e 10 nona ileu, qai dabe e uluna e dua na crown se dua na isala, dua na sipi e vakaileu. Qo era symbolize-taka e dua na ka. Era vakatakilakilataka e dua na ka. E vukei keda meda kakua ni rerevaka na ivola oqo, tamata vakabauta vaKarisito, meda wilika, meda kila e dua na ka e tiko i loma, meu vakarautaki au kina ena noqu vakarautaki au ena vuravura au tiko kina oqo. If you say that this revelation has not yet come to be fulfilled, I am telling you today it has already. Because many things that has been shared today and many things in the book of Revelation has already been happening in the world today. I'm so fortunate when I was reading this, helping myself to see this, I come to understand what is the rise of the things that is happening in Fiji just lately, even yesterday, on Friday. The prices of many things has risen. I was trying to relate and help myself connect, to interconnect to the world with God. Matai ni ka au gadreva meu wasea na mataka nikua, na inaki ni vola nei Joni. Au vinakata mo wilika, mo na kila toka na nomu vakasama ni bera niu sereka na 13 ni wase. Na inaki ni vola nei Joni, sa i koya me vakaukauwataka na nodra vakabauta na tamata lotu vaKarisito. Me vakaukauwataki na vakabauta ni tamata lotu vaKarisito. Vuku vei koya e dabe toka e yasamu, tukuna vei koya, na itukutuku oqo me vakaukauwataki kina na nomu vakabauta. Tell the person beside you, this message is to strengthen your faith in Christ. E karua ni ka ena kita o Joni me vola kina ka inaki ni volavola nei Joni, sa i koya na nona vinakata o koya me coqa na veika e vakatura na tevoro se manumanu levu oqo, me kakua ni vakaravuta, me kakua ni vakaqeavutaka na bula ni tamata vakabauta vaKarisito ena vuravura taucoko. Kena iotioti, me vakadinadinataki e vuravura ni ka dina na Kalou, ka dina o Jisu Karisito, ka dina na tamata tabu saka yani Kalou. Vakabauta tiko, o mai dabe tiko kina ena siga nikua, o lako vata tiko kina kei koya ena siga nikua. Na lesoni eda dabeca na idabedabe ni nona veiliutaki ena gauna ya o Domitian, na Roman Empire, mai na 81 ki na 96 ni bera ni mate, tomana o Joni. Ya na veika rabailevu au gadreva meu wasea ena matai, meu wasea taumada ni bera niu qai toso ena mataka nidai. Tudei ka kaukauwa ena Turaga. Be strong and courageous in the Lord, or in the Lord Jesus Christ. Na imatai ni ka, mo kila na veika e dodonu mo kila. Believers, Christian, you must know what you should know. Don't be a blind Christian. The book is there with you every day. Open, read. If you don't understand, ask, search for it, so that you will be able to understand and know what is around you, what is coming. They try to devour you. E matai ni ka na noqu wasea ena vakasama levu eda vakadabe kina mataka nikua. Na manumanu levu mai wasawasa. The beast of the sea. Tiko ena tikina e 1 me yacova na tikina e 10. The beast of the sea represents something, or symbolizes something. It symbolizes the political powers. It was then, and that political powers continue. It continues from that time done until today, and it will continue. God has given these political people authority to run, but there are some semicolon, some question mark, some hyphens, some of those kinds of marks in the sentence that you need to know and understand why it is like it, why it has to be read this way, why it has to come this way. These are all the hyphens that need to be understood so that you will be able to understand what Jesus wants you to understand. The political powers. Da raica toka na vosa, na talanoa e wili vei keda nikua, na nona itavi na manumanu levu oqo. Ko na manumanu levu oqo na dragon. E qai solia na nona kaukauwa vua na dua tale na beast. Na beast oqo koya e qai cicivaka na nona ka e vinakata. The dragon is Satan, Lucifer. The beast is somebody else. This is where sometimes we are wrong in interpretations. The beast is a leader in this universe. Somebody will be a beast, a leader or a person. Io, na tamata oqo, koya na qai vakavurea na veivakacacani, na veivakararawataki, na buturaki ni tamata lotu vaKarisito. E vaka o raica ni tiko na tikina e 1, e vakatokai toka na yacana me dau vosa vakacacataki. He is a blasphemer. Dau vosa vakacacataka na ka kece ga e yaco mai ena lotu. Ena gauna e bula kina o Joni, Nero's time, and other emperors' time, even Domitian time, at that time, it was devastated, completely devastated. Na ka e cakava na tevoro oqo. Nanuma tiko, o dragon, kevaka o liu vinaka tiko na italanoa, dragon is Satan, and sends his authority and powers to the beast of the sea. Na beast of the sea represents a person. Se symbolize-taka o koya e dua na tamata. Na tamata ya sa qai vakatutukataka na ka me vakararawataki kina na tamata lotu vaKarisito. At that time, Domitian was called the beast. Ena gauna ni nona valavala o Joni. Ia ni volai tale ga ena kena ivalavala. Ni volai vakaLetini, e sega ni kune ni o Domitian. E tiko vua na ono kei na ono kei na ono. Ia ni volai vakaIperiu, ka wili vakaIperiu, e tiko vua na ono kei na ono kei na ono. Koya era vakatura kina o ira ena gauna ya, ka ra vakadinadinataka tale ga e so na scholars ni dau vakadikeva na iVolatabu ni o Domitian a vakatokai ena gauna ya ni 666. Ia na rai raraba ena vakasama oqo, Domitian o koya ga e vakacacana ka buturaka na veika e vakatura o Jisu Karisito. Na irairai ni tamata oqo, se na irairai ni manumanu oqo, na uluna, e vica na uluna, ragone, o wilika? E vitu na uluna. Rogoci au, e vitu na uluna. Qai 10 na cava? E vitu na nona ileu se vitu na uluna, ragone? Okay. 10 na uluna, 10 na nona crown. Au masu ka kerea tiko ga na Kalou na cava oqo. Au vakabauta, rogoci au, kau nanuma ni oqo na veimatanitu eso e vuravura ka ra tokona na cakacaka ni beast ka cabe mai wasawasa me rawa ni ra cakacakataka kina na kena vakarusai, na kena vakamalumalumutaki na veika ni loma ni Kalou. E sega ni ka rawarawa ni da sarava na cakacaka ni nona veivakararawataki na tevoro me sega me buturaka na veibuli kei na veivakatorocaketaki kei na veivakabulai. E sega ni ka rawarawa ni da sarava na cakacaka ni nona veivakararawataki na tevoro me sega me buturaka na veibuli kei na veivakatorocaketaki kei na veivakabulai ni Kalou. E dina ni a mai vakacalaka o Nero, commit suicide. Ena gauna ni nona veiliutaki. Baleta ni sa toso cake ga ka kaukauwa ga na nodra lotu, nodra wili Vola Tabu, nodra masu. Levu ga ni nona destroy-taki ira na Karisito, na lotu vaKarisito. Levu tale na kena tubu mai yasana. The availing of God's power in your life, in my life, in our everyday life, it's not up to anyone else. It's up to each and individual person. Sa ka bibi na noda vakatura na Karisito ena noda bula ena veisiga kece. Na dredre qo, sa qai tukuna vua na bise na marama levu qo. Vosa vakacacataki ira na tamata, vosa vakacacataka na Kalou, vosa vakacacataki ira era qarava na Kalou. Qo na ka ya era vosa vakacacataki. Au vakasamataka tiko ni ra lai vakacacani tale ga o ira na tamata lotu vaKarisito, ka koto ena tikina e 7 kei na tikina e 8. Au qai taroga e lomaqu na cava e yaco tiko e Viti ena gauna qo, ka vakacacani tiko kina na Karisito o Jisu, o Jisu Karisito. Na cava au cakava tiko o yau ka vakalolovirataki kina, sega ni rogoci kina, sega ni vakatucaketaki kina na Karisito. What are you doing today that is pushing Christ away from your life, from your family, from your government, from whatever that you are trying to raise? You need to question yourself. You don't need to question the government or anybody else. It begins from us. Tekivu i Jerusalem. It begins from us. What we are doing today. Na ivalavala cava, na ivakarau cava, na itovo cava au vakayacora tiko ka biligataka tani kina na nona laveti, na nona vakarokorokotaki, na nona vakatucaketaki na Karisito. It's a message for each and individual Christians today, as believers. And that message not only to be heard here, it must be passed out in the way that you look, in the way that you speak, in the way that you behave. This speaks all about Christians, about the Christ that lives in you. Ka bibi na noda vakaivakarautaki keda ena ivakarau meda raica kina se da muria tiko na bula vaKarisito se sega. Political powers is there. Remember, listen very carefully. Yes, listen. This political powers is given by God. And God has the power, all powers to control. E tiko ga na gauna kevaka o wilika vinaka na italanoa oqo, me yacova sara na wase 22. E tiko kina na vakasama oqo. God has given this authority to these people, to these political powers, so that they avail Christ's life, not their life. But unfortunately, they are not doing what Christ wants. If you're a leader of a family, fathers, mothers, if you're a leader of a Sigadina group or whatever, what kind of leader are you? What kind of person are you? I have been questioning myself with this. I even asked my two, my sister and my nephew. We were talking about this at home from yesterday until today. Meda talanoataka na veika oqo me vukei keda meda raica na veika e vinakata na Kalou meda vakatucaketaki kina. E vakasarasarataki Joni na Kalou me sarava na ka oqo. It is not because of those, only those who are in leadership then, but also those who are in a leadership today and those who are in leadership tomorrow. If they are believers in Christ, what kind of believers in Christ they are, and what kind of believers in Christ you are, in reconnecting, in connecting, in relational, in relation to each and every one, as you stand Christ in the center. It is very important to know Christ must stood and stood, stand still in your life. Be steadfast with it. Ka bibi meda tudei vei Karisito. Na noa, tou sa lako kece na gone, tou sa lako i tauni. Au qai kerea tiko vua na Kalou me vosoti au. Pandemic comes, it almost killed me. And I was continuing praying. Au a dua na vosa vaqo, vaqo au cavuta. Au sega ni taleitaka so na ka, I was confessing myself and all those. Au kere veivosoti tiko vua na Kalou. Lako mai na veika tale eso, au vaka au lomaleqa kina. And I was trying to confess myself before delivering this message today to us. Sa ka bibi na noda saravi. Na nona saravi keda na Kalou, qai lomani keda na Kalou. This vision was not only given to John for the sake of those people then. This vision is given to John, those people in that context, these people in this context, and the futurist of the people in the coming future. It is everyone that is available. Sa ka bibi meda sarava, meda raica na nona loloma levu na Kalou, na nona kauwaitaka tiko. Vakabibi o keda eda vakabauti Jisu Karisito. Na nona lomani keda kei na nona kauwaitaki keda. Na cava e yaco tiko na gauna oqo? Nomu bula, nomudou vale, nomu valenilotu, e Viti, e vuravura, ka vosa vakacacataki kina na Kalou. Qai sauma, e vukei iko, o ra na veisautaka, o ra na vinaka kina na nona vakatucaketaki na Karisito. E karua ni ka au gadreva meu wasea nikua, the beast of the land. Tiko mai na tikina e 11, lako sobu sara me yacova na otioti ni tikina, se na tikina e 15, 16. The beast of the land, se na manumanu levu ka cabe mai vanua. Au vakananumi iko mada ena italanoa ni nona temaki o Jisu. Temaki o Jisu vakatolu mai vei Setani. Nona temaki vakatolu vei Setani, sega ni rawati koya o Setani. Dua na nona temaki ya, Rika, agilosi era na ciqomi iko, ena sega ni tavutu na yavamu, ena sega ni kamusu na yavamu. Kevaka o cakava, cuva vei au, au na solia na vuravura me nomu. Au na solia na vuravura me nomu. Na nona saga na tevoro me vakalailaitaka na Karisito oqo, me vakacuvara na Karisito oqo, me kauta laivi na Karisito oqo kei na nona Kalou levu. E yaco tale ga ni talanoa rua. Sa sega ni rawa mai vanua, qai lai saga mai wai. Qo na cakacaka ni tevoro. Ni sa sega ni rawa e dua na vanua, ena lai saga e dua na vanua. Me rawa ni vakalolovi, vakamatea, kauta laivi e dua na bula se dua na ka e vinakata me cakava me vakayalia. E rua na nona ileu, e vaka na luve ni sipi na kena irairai. E kaya toka na Maciu wase 7 tikina 15, au na wilika vei keda. Ia dou qarauni kemudou vinaka mai vei ira na vakavuvuli vakailasu, era sa lako mai vei kemudou ka vakaisulu vaka na sipi, a ra sa olifa daukata e lomadra. The beast from the land. Koya na ka e vakatututaka o koya na miracle powers. Miracle powers. Era vakatokai, e vakatokai tale ga o koya me parofita vakailasu. Ka ratou cavuta toka na Vakatakila 16, Vakatakila 18 kei na Vakatakila 21. Na parofita vakailasu se na beast of the land, nodra saga me ra kauta mai na ka vei keda me vesuka na noda mona, me galele kina na yaloda, me da veisau kina. The beast of the land, that is what he is trying to help us. The symbols help us understand that. O koya na nona sasaga taucoko me solia vei keda na cakacaka mana e rawa ni vukea na tamata me veisautaki koya, me vakarokorokotaka na manumanu levu. Era na vakaisulu mai me vaka na sipi. Ia e tiko na nodra ileu. Me ra na leuti iko ka sega ni rairai mo ra na lako kina, mo lako tani mai na dina. Parents today, guardians today, I am asking you today, au sa kerei kemuni ni maroroi ira na gone ena loma ni nomuni veivuvale. Please look after your children, your offspring. Cauravou kei na goneyalewa, nunu tale ki na vosa ni Kalou. Tubutubu, sirova tale na vosa ni Kalou. Saga mo raica na cava na dina e vinakata na Kalou Me tukuna vei iko mo rawa ni vakavinakataka kina na nomudou bula ni vakabauti Karisito vakavuvale, vakatamata yadua. Era sa vakaisulu ena isulu vaKarisito. Ia era sa olifa daukata na lomada. Au sarava e levu na ka ena YouTube me vaka na nodra vunau e vuqa vakavuqa na tamata e vuravura edaidai. So era tara ga era sa bula. So era vosa ga era sa bula na tauvimate. Sometimes I question myself with those things. Are they trying to tempt or test me or trying to lure me to something that is behind what they are doing? Levu na ka da rogoca, da rogo italanoataka, da wilika tale ga ena pepa. Me baleta na nodra cakacaka mana e vuqa eso ena veiyasai vuravura, oti lai tini tu vakaboto i levu. E levu e Viti edaidai era cakacaka mana ena tevoro beka era qarava, ka ra solia na bula vei ira tale eso. E cava koso kece ga. E tini tale vei ira na kena side effects. Au sa vakanuinui tiko ena mataka edaidai ni saravi na veika e vakarairaitaka na Kalou vei Joni me vukea na tamata vakabauta vaKarisito me tudei kina ena ilakolako ni nona lako vata kei Karisito ena gauna. Vuki mada vei koya ka yasamu, tukuna vua, tudei vei Karisito. The pandemic has come and is still here and is still wavering some of the faith of the Christians today. There are some other kinds of things that is coming also. They try to put you away from where you should stand. Make sure, use that little faith that is like mustard seed, that you can move those little things. I will call it little things, even though the Bible call it like mountains. But that faith, that small faith, can move big things. Amen. Use it. Vakayagataka na vakabauta lailai tiko vei iko. Vakayagataka me rawa kina na loma ni Kalou. Mo vakasarasarataka kina na nomu vakabauti Karisito. Amen. Au vakavinavinaka, kakua ni vakamocea na nomu vakabauta. Kakua ni biuta ena dua na kona. Kakua ni biuta ena ruku ni teveli. Kakua ni biuta tale ena dua na vanua. Use it because God has given you that. Because you have the potential and the durability to use it for His kingdom. Use it for His kingdom, not for your kingdom. Use it for His kingdom. Because His kingdom will make you success, will make you prosperous, will make you reach your destiny, the eternal life. O rau ruarua, o mark of the beast from the ocean or from the sea, mark of the beast that comes from the land. Vata kei dragon, dou le tolu. They are the unholy trinity. Listen very carefully. They are the unholy trinity. O ratou le tolu, ratou nanuma o ratou, o ratou rawa ni buturaki ratou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. But little they don't know that those powers that they have are given powers. Powers that is given by God. Na ka qo au marautaka, baleta ke vakacava na nona kuiraki au na vuravura, e tiko vei au na Karisito, e dua na kaukauwa e solia vei au na Karisito, meu tu doudou kina, meu tu cake kina, meu ravuta kina na vuravura, baleta na Karisito sa tiko vei au. Tukuna vei iko, Jesus, you are in me. And you will always be there. Until I die, I'll go to heaven. If Senimili mate tiko today, Senimili go to heaven today. Meaning, I'll reach heaven because I believe what Jesus has given me. Vei koya toka e yasamu, tukuna vua, mate nikua, o yaco lomalagi. Na manumanu e rua qo. Mark of the beast, na ivakatakilakila ni manumanu levu qo. Na 666. Ka kauta mai me productive taka, me kakua ni dua caka na veidoli. Kumuni vata na ilavo ni dua na vanua, me dua mai bosataka. Qo sega ni ka vou, e sega ni nona Amerika, sega ni nei cei, sega ni nei cei. Listen very carefully. It does not belong to any government or any people in this world. It belongs to God. Because God has given this vision for us Christians to prepare ourselves because it is coming. The raising of the shelves yesterday or the day before yesterday, it is coming. So, unveil the truth and help yourself stand fast in the comings. Tudei, tu cake, vakatamata vakabauta, rawata. vakatucaketaka kina na Karisito. The Christians today, this is why we are weak, because we don't stand fully for Christ. Vakatucaketaka na Karisito ena cava ga o cakacaka kina, o veivakarautaki kina. Eratou lewe tolu oqo, unholy trinity, meaning ratou na lewe tolu oqo, ratou na, ratou lewe tolu, ratou voroka sobu, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ratou sasaga me ratou control-taka na vuravura. Ratou qai sega ni kila, nodratou controlation, listen very carefully, is pulled and controlled by God. Amen. God controls everything, and everything is in God's hand. I say hallelujah. Hallelujah to God, because God has given us this and tell us, "Do not be afraid." He said 365 times in the Bible, from the book of Genesis to the Revelation. 365 say, "Do not be afraid." Each and every day, 365 days in a year. Veisiga, kaya tiko na Kalou mo kakua ni rere. E lako tale ga mai na itukutuku oqo me tukuna vei iko mo kakua ni rerevaka e dua na ka. Tamata vakabauta, kakua ni rerevaka e dua na ka. Tu cake. E vinaka meu mate, meu raica na noqu Turaga ena matana votu. Se au bi liga tani, ka ca niu bi liga tani na noqu Turaga ka cakitaka ni sega ni noqu Turaga. It is so great to live and to know and to experience the love of Christ. Ia na veika kece eda cakava na tamata vakabauta, biliga tani na ivalavala ca. Biliga tani na ivalavala ca. Baleta o koya na vakavuna na leqa kei na rarawa kei na veika tale eso e sega ni vinaka. Meu tinia ena mataka ni siga edaidai. Na iyaloyalo kece e vakatakilai tiko vei keda oqo, ena dau cakava ga na tamata vei keda. We will call it, "Oh, this is a beast that comes from America. This is a beast that comes from Europe. This is a beast that comes from," maybe those beasts. But some of us are beasts ourselves. Some of us are beasts ourselves. That we need to take away those kinds of characters, of attitudes, of things that stop us from going front, going upward, going straight, going bold for Christ. Ena yaga meda raica na veika e vinakata na Kalou meda cakacakataka. Vakamalumalumutaka, vakatucaketaka na Karisito. Ena qai yaco ga mai na Karisito. Maciu 24, 23 kei na 28. Talanoataki kina na nona yaco mai na Karisito. Na nona yaco mai, ena raica kece o vuravura taucoko. That is the Christ that I am talking about. Stay safe, stay bold enough and go forward for Christ. Nanuma, be smart, au vola toka qo, be smart, stay safe, be strong and be courageous in the Lord Jesus Christ. Be smart. Na ka ga dau lako mai na TV, au vakayagataka tale qo, au vuki ira ga vaqo. Be smart in the Lord. Be smart in the Lord. Eh? Be smart in the Lord. Stay safe all the time. When sin comes, push it aside. When God comes, embrace it and go forward. Because with God, everything is possible. John 10:10, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. John 14:6. Rawa ni da cavuta vata taucoko. O yau na sala kei na vu ni, kei na vu ni. Sega ni taura Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu duadua. It is only Christ. With Christ, everything is possible. Let us pray. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni keimami vukei me keimami tudei vei kemuni. Se cava na nona veikuiraki ena vuravura, vakataudeitaka tiko ga na neimami vakabauti kemuni me keimami yalovinaka tiko ni cakacakataka tiko na lomamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen.